Tiri munyengo yasona. Komatu guys ku MCP kuli mpungwe. Anyway, ife tili kuma stand. Ndiye kuti tikungoonera kuti hey, what's going on there? Bas, that's all. Guys, tamveni mayo akuti yani pankhani kukhozana ndi nkhani zimene zachitika zasona. Yes. Vava ndanthu akuba mudziona anthu ambiri amene amakhapizo mauza chinyamata azimutukwana zamba ndi anthu oti ndolephera ntchito ndi mbava akuba zimanyasa ayishuwa munthu ngamanamiza president kuti ndapanga chatu nanenako na president sali pa social media anthu mmango anamiza president ndefe tikayankhula mwana amene ujendo wa mwana mwana amene ujendo wakuti eti inu apanda apa mkungodya mmakwandumu muli phe zinaso zofuna za abwana akabideti sana apange lishafu teno la abwana akabideti apange lishafu akatengaso mavuto ena kuonjeza pa mavuto ena mchani chimene apanga bwana chicha momwe panga shafi cabinet inu ndi manena inu mapereka example ine kuti mala kuno kuti muli ndi minister of gender tanduzani kono chimene amapanga ndi mapereka example za minister ena muri minister of homeland security za nyumba za police zili pati zinu ngati zimene zichazi president kumangu munamiza mmava bwanji koma minister ine mwe kama president uja anthu akumutu wana pa social media iniyo zanu zinaira ana anu munaphunzitsa kale school ena nanu ali makalibu akadami ali kamuzo akadami tsogo munapanga kale eti ngati so ndi ma minister so ndi kuchipani kwathukuso ndi zilo pateni minister wanje umakhandi tempa minister wanje bibi kumakwera minister basanga bakhale bize kuti wakuruma ndinena wakuti aisho minister mbona kozi wakhanda hayo madzoro wakurama ndinena guys inu minister kumakhanda yakangana ndi munthu ndithu kaka pa message minister ayi abana rumo malakwira guys anthu palibe chine ma minister ndipo minister mino 20 to 100 akozokhopa kuzanzeni ma minister ini ndimene nkhani yafereleza ineyo fereleza weni wanifi weni yu achitoka nikopereka chebwino ino achinyamara mbiri amavine kuchipando chatuti kuti ndi maboni fidi ku Blantyre kukasungu kuti lengwe kuno ena maboni fidi weto kwaona uniform ayiro vala yotimbirira kuvutika rapeza uniform ito anthu ngatapera ajawa tinapempha kuti tathandiza nkono mbali ya nifi mukuti muri munthuyo akaloze plot munthu nifi arafuna akakongola nifiyo akagule plot akagule kodimba adzalozo tiboma la MCP lwa mwanda akula ko ichi mukuti akalo atengeso akaloze so chongo dzake letsona akaloza so chinthuyo akaloza chani munthu alibe olodimba anthu ndemu malakwira bwana aja tone nimeze chitika kuti nyumba za polisi zosamangidwa kwa bwana nkubairo limba ntimo mayankhula parliament moti numa MP MCP mulibe manyazi inu muri ma minister mulibe manyazi koma tsona akatetedza kuti kwana ninose tukuzani zimatibweteka chifukwa tifaja kuyaja turuka mbome fetibe kokaje fetibe thandizo ma minister ena ande mirawo sigira kaya kupenga amakhabizo makangana ndi anthu ma WhatsApp ndefe timono tubwa zipanga thandizo laja kuyosalira ma MP kapena ma minister ena ndifambira anu sigira ntchito family wanzeru ine sanga bakhale bizo mene twakutuma ndinena ndipo zima ndiwawo aishuwa inu muri mina mayankula bwana parliament muja makangati mumakonda we kumaomba mmanja muzora bwana mumanamiza mmamva bwanji koma abwana anja kamaro ndo pa Facebook paja nkumayanka ana anu ali school zabwino ana anu ali maya condition ifende zivutiko maka defender pa Facebook paja mukachoka pamenepo mudzika pana mahule ndimuinka chisimu mwalo akachisimu koma katenga munthu oswese yakuti akagwetse munthu wakuti ndino anthu mumakatenga chipani chinaja kuti akagwetsa anthu aja akadzanga wina adza CMCP adza kuthawani anthu president simu ndipo amama akonda acha kuyanda anthu ochepa ndipo minister ndi acha kwa simu akuno ndino aboza mukhutisa mimba za ndana anu ife uri kumatana na jeri zingu atukwana atana na jeri zingu atukwana koma no mashopula ndi mali mabodyguard akashopa zinthu kan TV kumu tizarwano zafika pa magenda ndilegere tukuzani fabalibe chimemu kupanga ino MCP inesekale kale kukondana kale ndeme tinango tenga bomo mezi kunali chikondi tikuchipani panopo chikondi chinapita kuti ndekuli makampu sakutha makampu aine timu wakuti ine timu wakuti sizikutha moti tudziro rubali ya mitantambira anapulumu oti simthandiza kwa anthu chifukwa unagwa mvula nayo riziko moyo Kristo mvula dziko igwa daily moti mukozomana miza president anambiri madana ndi zamba ine pano panavitsira amayi aja alibe vula antamadana ndiko ndi zamba mbava za anthu ma minister oyipa fiti papatso ma minister na madana ndiko ndi zamba kwambiri iso timakudzwa soni fiti za anthu mumafuna ndiko ndi zamba kasamaya nkhule fo ndima akuba mamuganizira bwanji president ucha koma mamva bwanji president akamaronda nde mulingo ayika masera saja kwera ngati mumakonda mbuzi za anthu inu pabeso minister amene ngene tubola misoyi palibe nonse akubamba apa sima mukonda chakwera muli busy pano pa campaign ya 2010 raja kwera kadzameza video yawo iya 10 years mwina adzarenge mpato muna ngaladzovoreni nda ine chimene ndikuona nyamatanza anga achipani ma minister amene ali ndi mayimba ali akuyimira kuti mwina nana imira ka MP 10 tikagwese chimene kungoone ne chidwe nkungu agwesa akhale ma minister asakhale ma MP basi koma ngoswese kuti ngobanga zaphindu anthu atagwese simple komanso amene ali council kuti sanapange zinthu tiye tigwetse amene ali MP sanapange zinthu tiye tigwetse tilenge anthu anyuwani tiye tigwetse
chidwi anthu ati ngwalanga choncho pa ground tikagwesa ma primaries nkhani yatha. Like, share, Malawian cameras, subscribe.